Yepyeni bir videodan da herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Uzun zamandır abimle video gelmiyordu. Bugün yanımda ağabeyim var arkadaşlar. Merhaba abi. Merhaba dostlar. Bugünkü konumuz ne abi? Bugünkü konumuz, şöyle kadranları bir gösterelim. Uzun yolda yakıtı sıfırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yakıtımız sıfırlandı. Şuradan netleyelim şöyle. Ve buradan da yakıtımızı fullledik arkadaşlar. Bakalım, standart bir kullanım yapacağız. Aynı zamanda adaptif cruise kontrolle de yolumuza devam edeceğiz dostlar. Evet, test yapacağız. Peugeot güvenlik sistemlerinin testini yapacağız. Önümüze biri atlarsa da fren yapmayacağım arkadaşlar. Bakalım kendi fren yapıyor mu? Onu da göreceğiz. İnşallah fren yapar. Şerit takip asistanları falan filan derken ve zorlamadan normal standart bir kullanım yapacağız arkadaşlar. Bakalım uzun yolda standart kullanımda ne yakıyor yakıt olarak. Yakıtını görmüş olacağınız bu sayede de. Aynen. Performansı konusunda da gelirken biraz kullandık. Onları da ara ara eklersin ya da belli bir kısmına eklersin. Onlardan koyarız yine. Ekran açımız falan nasıl şu an? Süper. Süper. Şimdi şuradan da Android Auto'ya geçelim. Şeritleri okuyor zaten şu an arkadaşlar. Mesela şeritleri şu an okudu. Direksiyonu bıraktım bakalım. Şu şekilde bakalım. Burada kaldırım var aslında, pek güvenmiyorum. Şu tarafa geçelim. Zaten okumayı bıraktı sağ tarafı. Şeritleri net bir şekilde okuması gerekiyor arkadaşlar. Net bir şekilde okumadığı zaman müdahale etmiyor. Bakalım. Güzel müdahale etti şu an. Evet, şeridine geri soktu. Evet, şuradan hızımı sabitledim. Zaten bunlar yardımcı asistanlar. Öyle tamamen kendi dönüyor ama. Tamamen hani bırakayım gitsin diyerekten şey yapmamanız gerekiyor. Şu an çarpışma önleyici sistem gördüğünüz gibi devreye girdi arkadaşlar. O bip bip diye uyarı sesi oydu. Daha da basmasam kendi basacaktı frene. Ben bastım. Daha önce yaşadım mı? Yaşadım. Önümdeki araca fren kullanmadım arkadaşlar. Kendisi sert bir fren yaptı. Ama şöyle söyleyeyim, %100 güven veren bir sistem değil bunlar. Zaten yardımcı ekipmanlar. O yüzden de tamamen kendinizi bırakıp da bu sistemlere yola gitmeyin. Zaten gidemezsiniz de arkadaşlar. Öyle amşav bir şeyler değil. Ama ufak tefek şeyler de kendi sokuyor şu an mesela. Bakın mesela bildiğim viraj dönüyoruz şu an. Devralmadığım sürece bırakma riski var şu an. O da kötü bir şey mesela. Devralmadığım sürece bırakabiliyor kendisine. Şu an arkadaşlar bu şekil gittiği zaman öndeki araca göre adaptif cruise şu an aktif devam ediyor. Öndeki araçta entegreli bir şekilde dur kalk özellikleri var bu araçta da. Şimdiye kadar yakıtımız kaç olmuş, ona da bir bakalım. 67 kilometre, 67 kilometre geldik mi ki? Daha gelmedi. 68-69 direkt artıyor. Metre şu an, tamam. Ortalama hız mı? Daha 100 oldu. Doğru lan, o hızmış. O ortalama hız, altta 4 kilometre yazıyor. Aynen, ben bir an onu, tamam. Doğru ya, kilometre bölü saat, tamam. Aynen. 4 kilometre yol gelmişiz. Şu an 8.1 diyor. 7.9'a düştü. Neyse, zaten şey yapacağız arkadaşlar. Rotanın sonunda tekrar fullleyeceğiz aracı. Net değer orada çıkacak. Aynen. Mesela şunu da görmüş olalım. Bu arada arkadaşlar şu sol tarafımda bir tuş var. Bu tuş sayesinde bu ortadaki kadranlarla oynayabiliyoruz. Şimdi RPM'e geldim ve 110'la giderken araç 1800 devirde gidiyor. 8. vites. Yani ben şimdi EAT8 dendiği zaman aslında bu oranları daha iyi bekliyordum. Bu oranlar benim umduğum gibi gelmedi. EAT8 yani nasıl söyleyeyim, belki de hani 407'de falan diğer EAT8'in kullanıldığı Peugeot modellerinde bu devir aralıkları biraz daha farklıdır diye umuyorum. Çünkü
Yani burada gerçekten torka bindirilmiş, çevrilmiş bir EAT8 hissini aldım ben. Çünkü niye? Yani 110'la giderken 1800 devir beni tatmin etmedi arkadaşlar. Yani 2000 devirde 150 gitmesi lazımdı. Bence de. Bakalım şimdi bak, gidiyorum, tamam mı bak. Bu da torka bindirildiğinden, torka çevrildiğinden, bu araç yük endeksli bir araç olduğu için diye umuyorum. Bak 120'de 2000 devir yaptı. Aslında yüksek bir değer yani bu. Aynen. 8 vitese göre yüksek bir değer yani. Aynen öyle. Çünkü BMW'lerde biliyoruz ki 2000 devirde 200 gidenler Aynen falan öyle. var. O ZF şanzıman olması lazım BMW'deki. Onlar da o şekilde. Tabii BMW performansı beklemek hata olur ama bu kadar da olmamalıydı. O Peugeot'un 407'lerinde, 3008'lerde, 5008'lerde bu daha farklıdır diye düşünüyorum. Eğer kullanan arkadaşlarımız varsa yorumlara yazabilirler. Aynen Bizim öyle. tam bir bilgimiz yok bu konu hakkında arkadaşlar. Bak saldım abi, dön virajı. İyi lan. Korkutucu da biraz Evet, arkadaşlar. korkutucu. Bir an Hadi bakayım şurayı da dön. kendini salacakmış gibi hissettiriyor. İyi. En azından karayollarımızdaki çizgileri okuyabiliyor. Aynen. Sadece biraz içkili gibi sürüyor. Evet, 10 kilometrede 7.0 diyor. Değer düşüyor. 6.0. Yok lan 9. 6.9. Arkadaşlar biz genel olaraktan hani şu ayar devam edeceğiz. Rota özetini işte petrol istasyonundan fullediğimizdeki değerleri hesaplayıp sizlerle paylaşacağız. Yol üzerinde de tekrardan bu dur kalk trafiğe falan girersek eğer, kırmızı ışıklarda falan, orada adaptif cruise kontrolün kendi kendine durup kalktığının çekimini almış oluruz. Şimdilik şöyle bir devam edelim yolumuza. Biz bu ayar devam ediyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet dostlarım, şimdi mesela hızımı 120'ye aldım. Fakat öndeki araca göre, araç ilerlediği için öndeki aracın artmasını bekliyor. Öndeki araç şeritten ayrıldığı zaman da yine aynı şekil, bakın, kendiliğinden dip gazı veriyor. Şimdi mesela arkasına tekrardan yaklaşayım şu şekilde. Radar okusun ve fren yaptı. Öndeki araca göre kendi hızını ayarlıyor arkadaşlar. Adaptif cruise kontrolde bu şekilde. Evet. Hatta şöyle 110'da 120'ye sahip. Mesela bak, sol sinyali verdim, sola çıktım. Bakın tekrardan aynı hızla çıkartacak. Evet. Sistem bu şekilde dostlarım. Evet dostlarım, 100 ile 110 arasında bir seyahat yaptık. Zaten ortalama hıza da 102 km/saat demiş. 50 kilometre yol geldik. 5.3 gösteriyor ortalama yakıt tüketimine. Şimdi bakalım. Bir de pompadaki değerine bakalım. Evet arkadaşlar, 120 TL'lik yakıt aldık ve 50 kilometre yol gittik. Bu da 2 lira 40 kuruş yapmış. Uzun yolda ortalama 100-110 kilometre saat hızlarda aracımız 2 lira 40 kuruş yakıyor. Yani 2,5-3 arası falan diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka Rifter'da merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.